Eth grand tuàs èra, d'après çò que ieu ai ausit dire quand èri pichon, èra un òme, un grand geant, un grand geant que residava dins la region de Riupeirós. E un jorn que fasiá calor, e aviá set aquel òme. E coma aviá possibilitat, vu qu'èra enòrme, de beure al riu, metèt un pè sus la capèla amont, un autre sus la Bada, las doas colinas principalas de Riupeirós, e i a coma ribatèl lo Jaul qu'apèlan, en patoès, quò se ditz Jau. E un jorn que fasiá calor, aquel òme aviá set, e se baissèt. E ben, èra en tren de beure quand, tot d'un còp, i a un paisan que passava amb una carrada de boissons sus un tombarèl, amb las vacas, e l'autre èra en tren de beure, se rendèt pas compte que aviá talament set que engolèt tot, vacas, tombarèl, boissons, tot, e mème lo proprietari.